Him a jump off this way, him a go climb that side. Come in. Percent. Selassie, I salute. The leverage. Now the leverage, yeah. Now the leverage. Now the leverage, yeah. My dog got the leverage. Alright. Leverage Nation, I done know a thing go. Wake up the first thing. Mi start before, but mi a seh, yo, this a content, so might as well do it. And you done know a thing go, you know. We deh, and we just a go on clean up some things, isn't it? I show you a place. You know the leverage. Yo, Leverage Nation, I done know a thing go. See the hills there? Yeah, pretty though. Mr. Huggy. So, you know, we're broadcasting live here today from Leverage Nation, Leverage Boss TV for the Leverage Nation. You know how it goes. So right here in our natural habitat, we have some garbage that we're burning in the countryside. That's how we do it down here. This is not Kingston, okay? This is Saint Elizabeth, okay? Leverage, leverage, leverage. You know how it goes. Right, Mike? Don't even know which accent, but yeah, man, Leverage Nation. Early morning, get up, you know, you have to just do what you have to do. Yeah, man. So, we have some more stuff to do today. This a apple tree, you know. You see dem, yeah? Yeah. Apple tree, man. Jamaican apple. This is the mango. I think a Julie this. I done know. Yeah. Oh, people, yuh waan know di name of di place? It's on Airbnb too. True Love. So, a True Love Villa. Yeah. Yuh can get it pon Airbnb. Nice inside, man. Well, a seh right now, just a get up, 'cause, yuh know, big event yesterday, so wi just a clean up back and a bun, yuh know. Yeah, that's how wi do it, man. Right next to di hills, yuh know, mountains, whatever yuh waan call it. Yeah, man. Yuh catch it free. Yes, Leverage Nation. Early morning work, yuh know? Yeah. Early morning settings. True Love. Catch it, catch it tile. Yeah, man. That is it. That is it. That is it. Yeah. Still a clean up. Yuh know a place go early morning. A quick likkle vlog, so yuh done know, Leverage Nation. Mi always remember, like, comment, share and subscribe. I will show yuh di ending. And this. Whole heap a, yeah, so yuh catch yuh outside view. That is it. What? Water, drink and put it on veranda inna every cup and bottle. Already up here and come. Okay, yuh know much. Yeah, mi pick up around deh so. Round so. Round so. When I can see yuh. Let mi tell yuh something. No B&B nuh deh so. A dem family dem did deh yesterday. Probably mek dem, I seh dat yuh. If mi did throw a box or a plate, dem go out seh next one a box. Lot of people up to the people left it dirty. Mi clean dat backside when mi left out deh. But Airbnb, what dem place? Airbnb have to clean that. A yuh clean it and a dem clean it. Yeah, get that, and if I get Breakfast settings. Okay, we take out the back, the front camera. I don't even know if it a catch mi. Yes, that is it. Leverage, see it deh? Some Ital chicken. Percent? Yeah, man, mi a charge him up, man. Some Ital chicken, yuh know? And some yayana. For mi, mi a eat dat here. Leverage Nation, yuh done know yuh ting go, man. So wi do it, man. Early morning. Early morning cookings, yuh know. With a hot up, but bother. Yes. Yeah, man. So yuh can. This is how we do it when we a Jamaica, yuh know. Nothing nuh better than this. Yeah, man, welcome back. Yuh done know, Leverage Nation. Yuh done know seh Eclipse and today. No, no, hotspot, yeah. Oh. We a go. All a vibes. When yuh seh river, alright, catch it pre. Ganja baby. Wake up, man. Yeah. Blood. What the fuck? Ah, zoom. Oh, mi lock di screen now. I have to unlock it. Baby, you got the key? The key there. See there. Oh, yuh living at school, youth. Fully done. Bella. Fully done. Spell agree. Yuh see mi video? Spell agree. Agree. A G R E. Fully done. Fully done, yeah? Do gyal. Yeah, mi like dat road deh. Do gyal. What yuh have to say? Huh? What yuh have to say? Yeah, because we a drive and we a look, man, so yuh nuh know. Do gyal. Yeah, then I thought seh, yeah, come on, please. I thought seh, weh yuh a go? We a go do gyal. Yeah, man, do gyal. Yuh know di place inna. See, reach a square now. Yuh know, ask dem man a directions. All a dem boy seh turn left. Yuh know. Yuh a buy water? Wi deh, big woman a eat food, yuh know. That's what me. Yeah, yeah, yeah. Reach. Good evening. Yuh know which man can find di river? Yeah. Di man seh tek yuh left. Yeah, yeah, man. Yeah. Keep it driving, man. Screen turn off. What's like that? Watch it. Ah, baby. Hold on, no, hold on. No cup never deh. Put yuh phone in there. No more this here. Yeah. We're not. Looking together? Yeah. Hold on there. Yo, watch out now. One a dem, yuh know. Eh? Eh? Yuh a run joke wid di system, yuh know, bredda. And then some man serious. Yeah, take up. What, man? Yuh lean? So yuh hold it down. So wi a turn turn, dog. Huh? So wi a turn turn and dem seh wi go straight. Yo, wi nuh turn, bredda. Everybody. Everybody. But I eat. Miss. Yeah. You ready? Yuh figure nuh go on, bredda, and talk bout yuh ready out. How dem deh? Dem a fart, man. Dem must carry them, yuh know. Oh, this will be the river. This look like a swamp. No, that one a look like a hillside. Now see part two a river pon di left hand side. It is not a river, so shut up. No, one thing, man, but yuh can swim under this. This is like a bridge thing, right? Yes. So yuh take my hands off her. Because, yuh should know. If yuh see, yuh gonna get to put it in and make it. That man is very far right now. No. Oh, which one a straight dem? After the youth, yeah. Yo! Which one river deh? River. This one straight. This is straight. Continue straight right here now. I go that way. Alright. Mi know, yuh see, mi never worry, 'cause mi know right here, so mi know the man deh yard, the pink big bar deh so. Mi know the whole of dem round deh so, so mi know. Man, go straight down so. Which one is straight? That's straight, that's straight. Because that's two, yuh know. No. The phone yesterday, I don't want to give back that feel. Mi a go give yuh back. Mi nuh want, mi nuh want. One thing the country people, yuh know, I tell yuh go straight in and round the corner, yuh know. Oh, sorry. Next half hour before yuh reach round the corner. Get in here, man, no worry. Okay. Two cup and So, mi is not a person who drink. So, then stop chat. Yo, last night we a beat it and party. Sweet thing, yeah. No, just by the time one call come out, it just disappear. The first one, before we come in, we get one. One quarter white rum, yuh know. And by the time mi go and look down from my phone and look up, half mi see it reach. That a white rum. Yuh know, move fast, that call Campari vanish. But three different car we end up go find them. Don't know where it on. All the Appleton Estate we go and drink. Not done, man. Quick, mi not even know seh was a new box. seh since we come, we go fi one, we go back fi one quarter estate and one quarter. See, never see the back of dem in a seat brand new. The seat when it reach quarter, quarter. Cheese alone. Yeah. No. No, mi nah. Right here. Easy fi vex. Don't vex. Baba, you got a Fanta. Fanta, Santa. Here. School, town school dem go. Town school dem go. What? So yuh do play ball? Come like seh dem a carry school long time, man. Oh. That's sweet. That's the bad man. Yeah, still a go school? No. Oh. Yuh go college? But the mother nuh look safe. The people that drive slow, dem can't hurry up and drive. Three a dem pon one. Yeah, mi know the green line, mi go, yo, what yuh name? A six man can hold pon one bike, but I know from one country youth. Which bike? Six people can hold pon. So we reach a river now, happy? Reach? Yes. Where? You wanna know this way I go? Go on. Yo. Never again. We could have straight into this river. Guys, when you're coming to this place, come early. This will be a one time travel because of the I know dem a go check and thing, but I tell him already and him done something forward. So you know that. What dem seh? We're good. Yuh know seh good. Dem know that. No, man. How are dem now? Go on, just go on, man. Which part? Just go on, man. Straight, you know, straight. Go on straight. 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 Big kabab. But what dem stick at in our way? I want fence, man. Mi a go move it. Fuck. Big kabab. Go on, find that. That bitch. Yeah. Evening. Yes, sir. How deep the water yah be? Eh? The water yah? Yeah. Very deep, very deep, very deep. Very, very deep. Very, very deep. I don't know about fathom, but Eh? It's about 8 fathom. About what? About 8 fathom deep. What do you mean 8 fathom? What is 8 fathom? Huh? What is 8 fathom? What is fathom? What? Yeah, yeah. What is a fathom? Crocodile in the water, yes, they're in the water, but not here. Further down by Black River, but no crocodile here. No, no here. No crocodile. No, no crocodile here. Hello. Yeah, nobody run to the water deep. Don't bother with it. You hear me? It's a try back his water, water. Make sure, I want you make sure you can swim. Make sure you can swim. Ah. Hey, you know. Come fish around here, you know. Oh, that's a deep man. Big man. I catch big fish around here, so. This waterproof? Yeah, man. I'm swimming it. That's what I say, but yeah, stone where you can If you can't swim, you can't swim, sir. Yeah. That's how you jump off from there. Yeah, and a rope deh over your head, yo. Jump off from yourself. And a rope deh, take off the rope deh. But make sure you can swim, you know. Yo, we have to test it first. We have to test it first to see if no stone deh. 'Cause we can't just jump so. Man tell us a crocodile deh, no. Man tell crocodile deh, but no crocodile today. Mi a watch. Go over, go on over there. Yo, police. Don't call me Jay, my name Jay. Dominic. Yes, right. No, no, no. Don't be afraid. You can't swim, don't worry yourself. Once you make sure you can swim, how that? You can't swim? What it good? Put water. Try it. Yo, catch me on the block. Huh? Look how far him deh. This can't zoom in. You can't, no, no, change my clothes. You can't step down here, so I'm going on first. Change your clothes, Gio. Jump off. Yo, yo, somebody for this. Dominic. Yo. Dominic. Yo. Dominic. Yes. Dominic. Yo. Dominic. I'm here. What? Yeah, let me resign. Him deh want mi a jump, bro. Dugyal Road. You know what I mean? Dugyal. Yeah, we pass Dugyal. We pass Dugyal. We pass Dugyal and forward down. Yo, Biggs, ready fi swim now? Yeah, crocodile in the water. Crocodile in there? Yeah. But I know how that work. It's like, dem nuh see mi up on Sunday. You get dem, I say? Dem see, dem see. Dem gonna go have dem dinner. Today, at what time now? Dem probably gonna go and have dem dinner. 3:30 now. Dem dinner time. Have dem dinner. Go on, go on. Like you drunk. Yeah, we nuh want no Olympic swimmer, you know. Better put on, be on a foot, on a knee length. Mi not going in there. Yo, catch him on the block, him a jump. Wait, wait, I'm coming. Give him the rope. Give him the rope. The rope there. Gonna jump, guys. Ready? Anyway, gotta take a footage. Come in and take no header. Footage, yeah. Yeah. Ready? Yeah. Him seh yuh can't touch the bottom, yuh seh, yuh know. So, mi know seh how the thing go. My bro, what's up? No, no, no. Yeah. Yeah, him seh yuh can't touch. No way, no way, no, no way, no way. Why? Why? Why, brother? Why? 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 Yuh gonna change no boy? Why? Him seh him can't touch the bottom. Why again? See why? No, mi a tell yuh what him seh, no mi seh. This water so powerful, mi a tell yuh. Jump, jump there, then see if yuh want to. One place, jump out there, brother. It full of energy, yuh know. Ha. Yeah, man, yuh can. Yeah. Correct. Very nice. Nah, we nuh do something, man, yuh to do yourself, yuh know. That mi a seh. I know yuh gonna come. Yeah, then the water mi a go in. That mi a seh. Think mi a go inna nothing weh mi can't turn up inna. Eh? Mi haffi can turn up inna that fi go inna that. Yuh can't turn up, man. Yuh can't turn up. See now, when No, mi kinda, mi just a come off a sickness for the, yuh know. Oh. So if mi go inna that, mi a go shrivel to death. So dry your head. Mi go cold. Dem stone a slippery, no? No, no, no slippery, no. Yuh can see dem clean, but yeah, yuh try it, but yuh have to know yuh have to step. But clear now. If yuh cannot swim, And yuh walk pon it, so yuh walk pon it and stand up. No, go, go, go. Yuh come. Hold on deep, man. But, yes or no? See, yes or no? Yuh can just walk and come now. Mi head pon a board, mi head pon a board. Yuh can walk just and come now. Come on, no problem. Yuh can walk and come now. Yeah. Hold on, hold on, hold on, hold on. You're good. You're good. You understand? Yo, how yuh pull this up? Yuh can't swim. And put it down there so. All of dem can't. I have a spine problem. So, hold on. I come out, I can't swim. Me nah drown. Yeah, just hold the rope and Who can't swim? Who can't swim? Just wet on the foot. Where now? So, Robbie, what yuh a go do? I just wet my foot, man. How fi pull it down your bottom? Eh? This can go underneath the water, you know. So, anyway, we can just do that. Come in here. Let's see what in there. Yeah, dem can put it under there. That mi a seh too. Yeah, yuh see fish under there. Yo, it clean and the water too, you know. Take it off now, take it off, take it off. Take it off and find. Hmm? Take it off and find. Right. Yo, killer. Yeah? What? Ah, shark, yeah. Coulda get some. We nuh sell like shark, so. Sell. Big shark off. Big shark off. Let's see. Dem take off the cut off first, man. Dem fix back the towel and the rope, you know. Boom flick inna water. Water heavy. Afraid of water, though. Alright, watch it, come here, so. I will check out. Make sure yuh nuh catch muscle contact out there. Because yuh do, can't rub out. Don't try to drown in water, eh? Don't try to drown. Just make sure yuh stay up on top of it. As yuh go inna di water, yuh just swim off same time, dog. Yeah, it feel like it can't stand up. Yuh have to muscle it, yuh have to hold on for it. Your arm dem, you give way. I nuh see yuh hold, I nuh see yuh hold it up, brother. I say yuh have to hold it. Sleep out, sleep. Let's go. Yo, Rami, go be there, mi see now, yuh want jump off too. You know everything goes to Yeah, that leave ya. Yeah, but you can't float. It's slippery, you know? You can't float. You can't float with you? Stop that. Nasty. You say you can't float. Too nasty, man. No trouble, can't float, man. But float easy and level. You go to level, yeah. You know, but we don't want to go far right now. Accident. Bend your back and watch. Yeah. Show him first, Jay. Show him how it done now. No? Hey, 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 go, go ahead. Run there. Run. A swimmer. Run there. You're down in the front. Yeah, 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 yeah. Fight water. Yo, man, just sit down and Every boat man, Gio. Cheddar Beach. Yeah. Your time. Every tourist, every dem come. Yeah, yeah. If you see boat deh pon Cheddar Beach, right. All right. Dog, dem fraid fi swim, bro. Dem fraid. One. Well, if yuh can't swim and see yourself inna water, inna water, mi God, yeah. I say name Cheese Rock, yuh see? Cheese Rock. Jump and just grab it, Gio, and swing, and swing out. Yeah, just jump and grab it. Just jump, Gio. Don't try grab the stick, grab the bump. Grab the bump part from the rope. Use something and pull it now. One stick used to be there, but me see it there. Nice. I just out there. afraid out there, this. Jump out, no, man. Mi nuh feel no bottom burn. No. Yeah, feel butter. Steve, yuh need to get the swing in the line. Jump and hold it, man. Yuh can jump and hold it. Yuh nuh swing. Yeah, young boy, yuh quick. Don't try to go down. Just try to go spin. Hold on, mi a get yuh one stick, Gio. Hold on. Mi nuh want no rope. Mi nuh want no rope. Get a rope. Mi a try go bottom. Look, look, yeah, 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 dat a try go. Yeah, try go bottom. Yeah, yeah, see stick here. Yeah, man, if yuh hold and draw in it. Gio, jump. Gio. Every man get up fight built up right now. We go way up there. Yes, sir. Bro, mi nah go inna water. A wet mi, a wet foot, man. Yo. Saint Elizabeth, big up Saint. Saint a di best, big up Saint, yuh hear dat? Yes, I. No joke. Yo, and nature, yo, look on this. Yeah. Yuh see this Kingston, bredda. Yeah, man. Natural water. If yuh water is natural water. Water sweet. Bro, jump now. Don't take show off, yeah, if yuh nuh want jump. Yeah, yuh could, like when dem seh, just jump and try catch it. Put on a show. JSM scared. It's okay to be scared. Yeah, man, yeah, man. See that, Gio? Slide. Come in, bredda. We a wait pon. Come in, okay? Wanna draw any rope, man? River water, yo. Sea water, mi swim inna, bro. Yes. Sit down pon a stone behind. Hey, big boy, man, jump off. Yuh jump off. Water yah too shallow fi mi, man. No, man, it deep. Yeah, thin. Yeah, yeah, free. Water look cool, yeah. Yeah, yeah, yeah. Cool, cool. Yeah, nah, man, right, yeah. Think about it. Yuh foot touch di ground? Huh? Yeah. Yo. Yuh touch it. Alright, that's on the limit. If anything. Well, 15, man. No, man. Let me drown. Go swim. No. Go swim and show, yo. Nah, elastic. Yeah. Come here. Yeah. Can't swim like that, man. What mi a seh, if yuh don't let dem drown, man. Dat mi a seh, wait tight. What elastic dog, yeah. Yuh can't swim. Di water look cool. Rain a fall. Yeah, barely. So dem float a yuh. Elastic, yo. Jump, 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 man. And they are dog, boy. Yuh know yuh want big bro. Check, use di pro now. Use di pro now. Eh? Use di pro. Yuh a go on di rope too? Take off di eyeglass off yuh head. She nah do dat, bredda. Come go up this and run and jump this side. Run and jump, yuh this side. Up deh so, mi waan go, bredda. Mi waan go jump off. If yuh drop inna water, don't panic. Yuh nuh want dat broke inna mi. Yuh nah broke, bredda. Yeah, so no. Nah, mi cool like ice. Nah, do dat. Nah, do dat, sir. Yeah, idiot. I mean, yuh go walk inna water. Yuh seh a idiot. Eh? No? Yeah. Swim over di water and turn round this side. Yeah, once yuh swing go, yuh have to let. No, no, catch somebody, man. Yo, mi cool, boy. So one man jump off first. 'Cause yuh know last Nah, man, once yuh swing, yuh can't, yuh have to let go. Catch up here, 'cause right now it's a blind. Yuh see where? Yeah, it No, okay, yuh see where yuh deh out there, so yuh can't bring yuh back. Yeah, man, it can bring it back. No, it can bring it back. No, look pon it. One a unu go and go do it, dog. If one a unu do it, mi do it. God know. God know. So come in a tour go back, no, I mean, bro. Why? Boy up. Like what we can see? The dark. Yeah. Yeah, but can't see it, so, you know. I mean, I like, mi know nothing about the river, yeah. Yeah. Ah, what about? Yeah, that's the sitting come up. Man seh, it seh nuh swim today. Man seh crocodile in deh, but dem nuh swim today. Lot of things, eh? Dem deh block him out. Dem place a rain ever fall a dem place, you know. Yeah, 'cause river part. Trees dem. The water cold, man. Afraid? Come, come. Hold on one time. Look up. No, mi a jump off, you know, and I seh afraid or nothing, you know, but mi a seh, yo. You want a man to go first? No. That you want? Come on, man. All right, this I can easy to see. Right. You go to the root and climb up on the root and climb up. Simple, man. Go do it. Go. Sand floor. You afraid of me? Going right there, and I ain't moving. Eh? Right, listen, mi a go. So a one man a go. You see all a we a go, then a one man. Steve, oh. Steve can't swim. He must swim. You see that? A dog paddle, you know, look quite convincing to me, you know. Yo, turn the camera. Yo, it look shaky, you drop the man. You have to spread out in the water, you. Come, bro, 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 bro. You see what you need to do? Care about. A belly bust time, you give dem a while. What? Yeah, he that. Go, Steve, eh? Hold on, hold on, hold on. Swing this way. Swing this way. Swing No, you don't know where they are, so no jump. No, no, they are, so swing this way. Don't make man go yet, no, no water. Dem water deep. Stay right there, so, stay right there, so. Yeah. You cannot swim this way. Out. Out. All right, swing out. Swing, go on out there. Cry. Splash, splash. Left blow. That's how jump off. So yeah, no jump. Afraid. You nah feel it. You nah feel it. Yeah, swing, swing out. No, Steven just go up there and do it. Swing out. I'm brave. Yeah. Yeah, Steven brave. So show mi how mi hair wet up, man. Mi da do it. Wait until mi come in here, dog. Wait until mi trick. Hey, this nice still, man. Nah, I'm good, bro. You know that. Tell us, give both. Hey, we don't let me dive off. Oh, next 30 minutes. I go in there, man. But I don't want a dog foot me. I go in. All right, what's your name again? Vineyard. Where is it? Vineyard. Vineyard, yeah, Vineyard, but they call it We're right here in the depths of Vineyard River today, and we have some crocodiles in the water. So you can see, when you look out there, you will see their head pushing up. But it's only Sunday, so they're sleeping, you know. Man, a deadly life, deadly bitch, deadly, deadly, deadly thing. Jump from this and jump in the grass. See croc, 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 I see croc as well. I see it. I deh so, Mister, I deh so. Yeah. See, Mister, Mister. Yeah, stand up. Okay. How much you got on the boat? Boat a work? Hey, like a jump off. So if we bring a boat, if we bring a boat. But yeah, mi show you already. I will show. Mi show you. What we do it, yeah. We can bring boat come on here. Back and swing. No, no, we bring it, man. Little boat. No, man, yo, man, I tell you, say, canoe. What is this? Yes, father. Today Sabbath. Today a Sabbath. Dem gone a church. So dem nah come. So dem nah come down. Dem gone a church. Long rope. Oh, you go, you come back on the. Well, him look like you papa up now. That man wicked, man. The man just say, A real thing, yuh know. Him swing pon it a while ago and nothing nuh do. What yuh know? Yuh see bigger man than him swing pon it and nothing happen. Dem want to be the last here. Yuh have one perfect jump, bredda. Yo, big man. I don't show mi right up, I'm afraid of. Big man a bullfrog, man. So yuh nuh gwaan? No, mi ear wet up now. Yuh ear now wet. Yuh a blow dry. This wet, yuh know, this heavy. Yuh can't jump it out the rope, bredda. Jump it out the rope. Big time. See, we a go wade down inna water when yuh jump. Sit down inna water. Yo, jump big, jump big, jump. Jump that one. Yuh foot touch the bottom? No, hell no. I come right back up. 15 feet. Front it touch, man, not the bottom. Top, touch the top. Yeah. Touch the top, top, top. I tell yuh, just run off and back flip off like that. Touch the top. Pouring, dog. Boom flip. Yeah, mi a bust off and flip. Yuh could go talk and him nah go inna water. Rasta. Yeah. Rasta, yo. Yo. No, when time we a fi dem years, a bare madness a gwaan inna water, bare craziness. Flip over. No, mi think a swim, a go swim like. Yuh take away chain, yuh know. Run, run and run and. Take away chain. The water cold, yuh know mi? Mi nuh just see. It nuh well cold. It nuh cold. It cold, but it nuh well cold. No, man, once yuh deh inna water, yuh body a go hot. Yuh body feel after the, yeah. Water warm. Yuh want dem get animal like yuh? Eh? Try it, man. Mi see yuh deh. Why yuh look on try? Yuh have to catch up with it. Hold on, guys. Oh, yeah. Everything up there. Well, I'm gonna put him things, I'm gonna pull him off. If yuh ready, yuh know, yuh convince yuhself. Enough motivation. As long as I can swim, man. Yo, I'ma go. I want to go. A why Falls? A why Falls have something weh yuh jump off, though? Higher than that, man. Way higher than that. We up inna sky. No, no, we higher than that, bro. That low, man. Higher than that, though. Yuh nuh know higher than that. How yuh mean? When we jump? Well, yeah, yuh look up there, yeah. Higher, man. But the water lower. The water lower. We only have 15 feet. Feet a bit. Yes, I know, yuh nuh know. I can't come here, walk, walk. Just walk. Yuh can't walk, it's so short. No, I'm not. It's very short. Yuh get what I mean? No, yuh a go just walk until yuh reach like right there, so. Yuh turn back. Not far in here. Alright, yuh sure now how yuh do it? No? Dog, a long time it deh yah wait, yuh know. One bag of memory. Yeah, I tell yuh, be a long sitting. I use to make sure yuh catch the video. Yeah, take out the memory pon the GoPro. Yuh can't come to me. Mi choose, mi nuh like water tree, tree more water. Like, back to the deep. Probably it a get. Yo, the seagull is a seagull. One young kid, alone ready to take the risk. Yeah! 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 Catch that. Yeah! Yo, go on up, go on up, fat man. Yeah! Go on, Gio, go on, Gio. Yeah! Yeah! Yo, yo, yeah. Him tired, him tired. Him tired. Him tired. Yo. Yo, yuh tired, though? Yuh know, that's coaching. Yeah, come here. Get set. Set. So, yeah, pose, so come. Ready? Yeah. Set. Wait, wait, mi want some push out, man. Man. Ready now, man? Yeah, yeah, ready. Come, propeller feet. And just swim and go on, man. 'Cause we nuh care if Oh, you can't care if you dead. No. Ready. Somebody a go win. Yeah, yeah, come on. A Sidney swim fastest, you know. Jump now. But I hold on now. A Stevie swim fastest. Mi swim fastest. Huh? Then no prove it. Stevie afraid. That's why dem boy fi come now. Set. Come now, my youth. You ready? Set. Yeah. Wait for the command. Set. Mama tell yuh, wait. Dem seh mi go out deh and come back and mi alone go. Mi nah do it again now. Mi win, yuh know. Yeah, yeah. All right. Money in a pocket. Ready? Set. Yo, that brother, yo, that brother a comic. A real comic, you know. Oh, your foot. All right, come in and move for this, move for this. Then go on, man, yuh swim round dem, man. No, man, mi a pass dem, man. Yuh know, come up on the stone a while ago. Come on. Come on. Mi a wait. On your mark. So yuh can't stay so far, hombre. Why mi can't stay so far? All right. On the mark. Set. Yeah. Minus it, right? Go. Go on, boy. No man nah move. Mi know dem, mi know. No, brother, one man move, come, move, come, brother. Come. On your mark. Yo, yeah. Come on, brother. I'm ready, man. I'm ready, man. We're gonna swim go out there on time. Set. Go. Go. One, go, go, go. Yo, watch out. Yo, no, no, that boy a thief. That boy a thief. Oh, yo, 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 all I know is that you should be. Oh, no. Wah, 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 wah. See one leave your waist, man. Yuh a thief. Yo, a handicap race. Yo, yo, man, go there and come back. A plane boy. Yeah, yeah, look at that man. Go there in front of him. Come get mi leash, brother. Come now, son. Yuh leash out this, brother. Who not send go with this? Not either. I'm gonna swing with it. Yeah, go jump. Hmm? You want to swing with it? Yeah. See that blood? Alright, hold on, turn around. So mi have to turn around the camera. Yeah. Don't let it go. Yo. Backflip, mi want backflip. Yo, we broke when him drop. Nah, just come in. Yeah. Alright, no bother. Just hold it there. Catch her, catch her. Ah. Hold on. Man, go on with his face. Yo, mi win, yeah? Whoa. Who win? Who? Yo, farm go, yo. Alright, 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 come get them big one now, time again. Alright, you ready? Come. Come on. Come now. Ready? Come now. Huh? Set, go. Go. Oh, wait. Ready? Yeah, Joe. I go get it and get me now. Which one now? Get one, just get one and mi get one that for you, come on. Nah, man, come. Two we go one time. No? No. I wanna win if he dead first. Mi deh, yuh know. Nah, fi save him. Jaja, yo, yo, go for it, mi boy. Mi smell it. Oh. Which one this? Where you get that from? Hmm? Where you get that from? Right, so. Oh. No. Eh? Weed. In there. Oh. See, you know, cannonball. See, stick on your foot, forget the rope. Just run and jump and catch it, man. See it there? Michael Phelps. Hold on, hold on. Michael Phelps. But that not hard, you can do that. That one is Oh, dog. Probably tear down your cheek again. Only probably tear down your cheek. Only problem, only problem, would have. Yeah, yeah, you go for a walk still. I man, like, only problem would have, brother. Cause she a go inna water. From day mi nah tell yuh seh yuh cyaan see yuh jump and grab it, bredda. All yuh nuh jump, yuh know. Bredda, because mi a stop man, dawg, mi nah. Watch yuh dawg, watch yuh dawg go deh, watch. Di man a calculate di jump weh man mek. Mek a double somersault. One, put it, yuh see dat? Double somer what? Think di dawg a think bout. Yeah, weh pon top him a go now? Di dawg a think bout weh him a go get hold up. Yuh know, seh time like mi chairman, yuh know. And then di best, so weh him just do? Yuh know, see when, yeah, a big whale fish deh. Carry yuh go Olympics, my youth. Him put di rope up. Yuh waan go? Man, yuh pop down yuh tree, man. Yuh know dem man a go? Up deh him a go. Look pon him and look pon yuh. And fi him nuff man deh can swim. Somebody step up deh. Yeah. So Keg, yuh know, see mi seh one video, somebody jump off up deh. A tree dis or a one step. Weh dem man yah a go? Thumbnail. Yeah. Cannot come good. Him a jump off this way, him a go climb. Come in, 5%. Selassie! Yo! Dawg. Yo! Next time. Yeah. Have you added them together? Just write plus. Man, no, no cone, no. Yeah. Don't worry, lad. Eh? What that? No! Father, what that? Yeah, yeah. I know weh dem waan fi do wid ice cream. Man, lick it. And get brain freeze. Yeah, man. Yo. Eat di ice cream, man. Yuh man lick it. Eat di ice cream. Charge it. Cream, yeah. All kind of cream, all different type of cream. Leave mi see. Leave mi see. Use yuh teeth. What's that, John? Yes, sir.